Gian Olinda Cadonau da la Lia Rumantscha. Durant la maestranza mundiala a San Murezzan vegn promovüda eir la la lingua rumantscha. La lingua rumantscha ha üna üna bella presenza eir durant quist evenimaint. Nun es que tuot be üna acziun da alibi? Apunto na. Noi vain provà da chattar lös e spazis per la lingua, perche precis qua nu capita. No lain üna vart vaina pudü dar informaziuns als speakers ed a las moderaziuns, perche dovran rumantsch mincha di, tuot natüral, in connex cun per exaimpel pleds toponims rumantschs, Corviglia etc. Lura vaina arrandschamaints in il program accumpagnant, eschan preschaints illas medias, insembel cun vo cun ün blog mincha di e cun cartulinas ün pa dapertuot. Es dess esser sco precis l'incuntrari, cha il rumantsch s'mangia ün pa dapertuot, co cha quai qui in quista regiun chi'd es eir rumantsch.